Igama lam ndinguSinesipho Gobijona, intatheli yase-BCM TV. Namhlanje sikwa-13 kwaMakhulu Mambele. uMakhulu Mambele unengxaki nomzukulwana wakhe owaye waba nengxaki nentliziyo esemncinci. Ngoku umzukulwana wakhe ufuna uya esuthwini but ke ngoku akakwazi ukuya ngengxaki zale nto sendizikhankanyile. Makhulu, ndizawucela ke uzichaze ba ungubani and then ngoku uzawukwazi ukutsho uchaze ingxaki yakho kubaphulaphuli. Okay, njengoba setshilo ke intombi wathi uMakhulu Mambele, mna ndinguMambele endihlala apha kwa-13 ndingumama uYoyo. Ndinomntana wentombi yam owavela emntana onentliziyo kwawuvela kwakhe. Lo mntana ke washiywa ke ngunina. Mna ndihambe nalo mntana yasabheka eKapa phaa ko-3 years. Oko ke simane sihamba siye eKapa, mhlawumbi sihlala 3 years kohambe okwenza operation eKapa. Oko siqhubeka njalo. Sigqibele phaya ngo-2009 ebesenza operation yesithathu. Kwathiwa ke ngokushota enye. Le ke ngoku yesine yile ingavumi ude yenzeke. Sithunyelwe eKapa ngugqirha walapha eMakhewane. Phaya basibuyisa abantu make sibuye. Sabuya. Sihambe sahamba. Ugqirha siyathatha i-check up eMakhewane. Asifika eMakhewane wathi ugqirha kulo nyaka kupheleyo ngoJune last year. Wathi uzasithumela eBhayi eDoranginza kwabagqirha baphaya. Ngoku iKapa yona abantwana i-Red Cross ayisabathathi xa bene-13 years. Sathunyelwa ke ngoku ngoJulayi eDoranginza. eDoranginza kwenziwa ke into yoba wafaka ematshinini kwajonga uba yintoni kanye le ilapha entliziyweni. Kwafumaneka into yoba apha entliziyweni yakhe laa nto yayifakiwe eKapa ivalekile, ngoku ayisahambisi kakuhle igazi apha entliziyweni yakhe. So ifuna ukhutshwa kufakwe enye. Kwatsho ngoJulayi eDoranginza. Kwathiwa ke masibuye ngoJulayi. Sabuya ngoJulayi phaya. Xa sifika phaya abagqirha bathi phaya lo mntana bazayi-order le nto. Ayikho ngoku phaa bazayifaka. Masikhe sibuye sizotsho apha. Saya ke ugqirha samxelela. Wathi masilinde ke. Oko silinde ke ubizwa kude kube nangoku bengoJulayi last year. Into eyenzekayo ngumntana yena mdala. Iintanga zakhe ziyaya esuthwini. Akadeske yena aye. Athi ngoDisemba kukho aba bantu esuthwini iintanga zakhe. Ndafowunelwa ekuseni kwathiwa nanku ebakhwetheni uyothi makanziwe le nto yasesuthwini. Ndathi ke mna ke kulaa mntu makamthumele aphinde abuye. Waphinda wabuya wazotsho apha endlini. Weza ke laa mntu uhlala nabo. Wathi hayi ngowalapha enext door. Wathi hayi ndiqondile mama andizokwazi uyenza le nto kulo mntana ngoba ndiyayazi ubukhula phambi kwam enale ntliziyo. Ndathi ke mna make silinde ke mhlawumbi apha kuJuni lo sabe seyenziwe laa nto. Wagqitha uJuni, nguJulayi ngoku. Siye kugqirha ke samxelela ugqirha besiphaa kuye ngoMeyi. Wafowunela eBhayi ebuza le nto. Kwathiwa eBhayi masilinde. Uloyiko lwam ngoku into endiyibona kaloku sihlala elokishini. Bakhona abantu abayenzayo laa nto ngokwabo ngokungekho mthethweni. Bayenze ngokungekho mthethweni bona. Mhlawumbi bathathe loo nto bayithatha noba yifowuni emntaneni. Ndiqabuka umntanam sekusithiwa wenziwe. Loo nto ke ngoku ndiyazi uba izawuba yingozi ngoba ugqirha uyandixelela into yoba nakancinci laa mntana funeka ingenziwa laa nto kuye. Ngoba kufuneka kufakwe le nto kuqala izoba rayithi. Umntana akamanga ngaloo nto ke ngoku. Undixelela into yoba ngoku xa ephoswe apha ngoDisemba uzawubona uba makathini na. Kangangento yoba lo mntana ibikhona ikhempu esikolweni. Ibilapha eMizamo. Ungenza ugrade 12. Uye wabuyiswa ngootitshala phaya. Ehlenze uvela avaleke umphefumlo. Abuyiswa azobekwa apha. Akahambi kakuhle nesikolo. Yonke into akasayenzi kakuhle. Ungafikelele phaa. Into ke ngoku mna endiyicingayo nomnye umntu ayicingayo yoba lo mntana angenza nantoni nakuye apha esiqwini okanye azenzakalise yena okanye azibizele umntu amenze le nto. Inobungozi ke ngokuba uba ngaba nangenziwa le nto ngokunje angafuneka kubizwe amapolisa, kubizwe iiambulensi zimthathe phaya zihambe naye. Uyayibona? Ndiyambona akakho rayithi noba angangena apha ngoku ngambona akakho rayithi. Ayingomntana orayithi. Ngenxeni yaloo nto ndithetha uba oko silindile ke ngoku. Uyabona ke ngoku kuleli xesha uJulayi uyaphela. Xa kuthiwa ngoDisemba umntu owenze i-operation yentliziyo uzabe serayithi ngoDisemba. Asikabizwa ke nangoku. Nantso ke ingxaki yam. Kudala ke
ndifuna indawo apho mhlawumbi ndinokhe ndiyiphalaze khona le nto. Uncediswa kule nto, ndifuna uncediswa kule nto yalo mntana. Ndifuna uncediswa uba ngubani umntu ongakwazi ongandincedisayo kule nto. Izanywe le nto yenziwe kulo mntana, lo mntana ade ezokwenza le nto. Injalo ingxaki yam, inintsi ingxaki yam. Ndiyafuna ungena nakweyiphi iofisi xa kunothiwa iza ndinceda. Yile nto ke ngoku ndathi nxa ndibonisa lo mntana, wathi lo mntana kudala mosizama nalo mntana kodwa side siphume sizawubheka ngaphi sinengxaki. Ngoku ndimve sithi ke ngule veki phele, mama ungakhe ubize lena njena. Ndathi masiyibize le nto ndinibizileyo ke ngoku, naloo ngxaki akukuhlanga. Umntana angazifaka netyhefu. Makhulu, sivile ke and siyava nokuba umntana uwiki ngoku. So noba le operation angayifumana kuyacaca uba angafika uDisemba still esewiki angakwazi ke ngoku ukuya esuthwini, because noba uyile phayana angasweleka mhlambi. So into ebendizayicebisa kuba ke kubekho ootata abalapha ekuhlaleni abazawukwazi umofarisha for i-counselling. Ootata bajongene nento zolwaluko, abakwaziyo uthetha nabantwana, baziyo uba kwenziwa ntoni phayana, bakwazi umcacisela kwenzela angazufila ipressure yoba iintanga zakhe zimshiyile. Azawukwazi uunderstand isimo akuso yena, nothi ngokwetshomi zakhe or iintanga zakhe. Makhulu, ingaba uyandiva na kule nto ndithethayo yoba singakwazi umbizela abantu abangootata abazinto zolwaluko abanjengoAndile Siko nabanye, ngoba baninzi ke abantu abazi into zolwaluko? Ndingavuya uba ungandibizela abantu abanjalo, ngoba le nto idinga abantu abanjalo. Kangento yoba ngoku besiphaya emakhiwane ndiye ndayixela ingxaki yalapha endlini yalo mntana, ngoba unabakhuluwa bakhe abadala. Bendingahlali kakuhle mane kusithiwa makhulu wena ufuni makaye phaa, lo nguwe lungafuniyo, yangathi ndim. Ndamxelela kugqirha, kugqirha wabhala ileta wathi mayifundwe yifemeli iyeke usoloko ithetha ngale nto kulo mntana. Kodwa ndiyibona ingathi ayingeni kakuhle kule nto kwifemeli yoba ithethwa ngugqirha. Kodwa nantsi ileta kagqirha uyibhalile, unqanda abantu uba mabangamani bethetha ngale nto. Kodwa abayiyekanga kakuhle le nto. Ukho wathi umkhulwa wakhe phaya wathi ithi uba ufuna umolusa, xela uba ufuna umolusa, utsho esiyiva. Wabe yena eyazi into ethethwe kuye ngugqirha emakhiwane, leta ibhalwe ekhona. Sentsho nama ndihlelanga kakuhle, ndiyabafuna abantu abanjalo. Khe kuvele kanye abo bantu bafana noAndile Siko nabanye abayaziyo le nantsika, abayaziyo le nkqubo yolwaluko. Ngoba mna ngathi ndiyazithethela nale ugqirha ebhala ileta abayithathi ngathi yinto ebalulekileyo, andazi ngathi yintoni. Ndiye ngavuya abo bantu nobafumana. Mna bendingenalo elo cebo labo, ndiyabazi ubazi oku, kodwa bendingayazi uba kanti bangakwazi uzothetha naye. Makhulu, siyathembisa ke uba siza kuzamela abo bantu, abantu abantu abazawukwazi noba bathethe noobhuti aba bakhe bafakele ipressure, ngoba ngoku siyayiva ingathi ayikho kwicala leentanga zakhe qha. So sizabacela ke bakwazi uzothetha nabantwana naye ke umntana, nootata abalapha ekuhlaleni ke bazawukwazi uba baze. Ukuqukumbela ke le nto size ngayo apha kwamakhulu, besicela abahlali abangootata, especially abantu abangootata, bakwazi uba bacacisele abantwana ngokubaluleka kokwaluka, and nokuba umntana kunyanzelekile uba aye esuthwini sele ekulungele ukuya esuthwini. Ngoba ke ngoku urhulumente sele waveza nento yoba umntana makayoxilongwa ekliniki. So noba ke umntana ngayoxilongwa ekliniki uhleli ezawufunyanwa eneproblem angazukwazi ukuya. So siyabongoza ke bahlalini ukuba abantwana bangabafakeli ipressure. Umntu ngamnye uyayazi ingxaki yakhe, kuthiwa mabaye bephila babuye bephila.